ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯅꯖꯔꯤ ngasi mayamna khudol tonjari se ngasi mayamna khangbi 9 January Iningthou Gambhir Singhgi nunga khraba numit sini akhogi chahi taret khuntakpa matam kisu ngasi numit chahi taret khuntakpa na su mayamna su ningsingli haibadi atai kari hayuni mayamna khangbi dini chahi taret khuntakpa aduna akhoi chahi taret khuntakpa matamda Iningthou Gambhir Singhna khundaramba Sylhet khundaramba matamda hariba laisang ahumse tin mondir haina ji mayamna khangnari laisang ahumse akhogi yumjau lairembi nongsaba amasung pakhangbagi laisang ahumne na oja singna takpirami asise aina ngasi akhoi Iningthou Gambhir Singhbu ningsingduna mahaki khuvam asida lai khoromba lakpani meira katpa haiba tare momga ababutiga katna hojikudi mayangsingna si mayagi sita lai leiri mayagi se mahadevni hana latli mokhoi mayam khoidi pakhang mani ana khangi adubu mona khoigi mahadevni hana latli asini mayamda yenganingduna khudal tamjabase asini do mayada mahadevki shivling leina latli se adu mayamda khudal tamjari mathangda sisina akhoi yumjau lairembi oirangmani oi thangbani aisu phajana khangjadre adu si manungse kai lei aise khangdre khangde adubu laibudi leitra maine asum khubam oina jum oina leiri siasu mom thale meira katle mathangda mamangdasu ama leiri sina akhoi nongsaba ga oiramsu yai akhoigi ningthou taba mahamda asumna laisang ahum latlami sarami haibagi su mayangwarida lei laini hai adubu akhoigi khwaidi sida yamna maru oiba kanose akhoigi pakhangbagi pafalse asini akhoina maiteigine haiba ngamise masima sida hakna leirambase asini yamna thagatningai amasung akhoigi yamna proof oiba pot oibase si pakhangbai pafalse mayam munna yengbiu asina akhoi mayanga muknabada si akhoi miteigine haibase ngami si leirambasina mafam ase Bangladesh Sarkarna archaeological site ni haina thammi adubu asungudi mayang committee amana puja committee amana mafam ase akhoi porichalanna taw leiri asini mayamda yenganingise mathangda lae akhoi konungda chatlani haiba khunsida akhoigi sida Iningthougi jum leiramba asini akhoigi wall oina leiriba haji thainagi aribani asisu mayamda khudal tamjari konung haiba lakaida Iningthou Gambhir Singhna khundaramba yam chauraba area ni sisu adubu magi asi matek asita leiri haji jum maka ama leiri